Ja biram oblik. Ali ti si juče. I danas ću. Više ne morate da birate. Nove C supice su umereno slane i svako ima svog omiljenog junaka. Hello Kitty ili Spider-Man testenine i mali komadi povrća baš za decu. Sad će mama morati da bira. C supe, samo najbolje za vaše klince. Stop! Polako! Šta želiš biti? Hrabri ninja ili nežna Kitty? Budi ono što poželiš i doživi Nikiforiju. To je cool, ukrasi folijom, podeli društvu tvom. Kuvaj, to je cool. Lala Lupsi, kakvu želiš ti napravi, to je tako lako u radionici. Princeza Kloven svoje blesavi, menjaj kosu, uši kako požar. Lala Lupsi radionica. Uživaj iz princezinog kristalnog dvorca. Novi kristalni dvorac sa jednim malim ponijem. Vidimo se tamo, konjići. Vreme je za Lala Lupsi. Mi smo Lala Lupsi i super slatke smo. Lala Lupsi, mi vas volimo. Lala Lupsi. Hej, savršeni nokti koji slažu se, skroz sredi se za jedan tren. Kružna putanja vas vodi nazad do donjeg nivoa. Promenite stazu skretnicom, dopunite gorivo na benzinskoj pumpi i kružite po super stanici. Ovaj 4 u 1 Nerf ispaljuje metke do neverovatnih 20 metara. Pogledaj novi Retaliator u akciji na nerf.com. Nerf, do kraja. Nove avanture kauboja i indijanaca. Eksplozija u velikom rudniku zlata. Indijanci, vatrene strele. Brzo svi do vojne tvrđave. Svaka čast, drugari. Ovo je stvarno zastrašujuće. Vidim duhove oko sebe. Pištolj broj koliko si duhova pogodio. Onaj ko pogodi najviše duhova, taj je pobednik. Ja sam duholom. Drhtite, pravi zombi izlaze iz grobova. Zombizi nisu vaše igračke iz snova, oni su vaša noćna mora. Zombizi, sakupite ih sve ako smete. U Lego gradu velika vozila su se vratila. Složi i sakupi Lego City velika vozila. Pišanko mali, u pišanko
Jel moju pišanko devojčica ili dečak? Već u kome živi kapetan Kuka. Gdje je sve na tvom mestu. Naselje Stepa Stepanović. Više od kvadrata. Draga deco, neka vas vitez i princeza vode kroz lavirint gdje ćete naći najlepše igračke iz bajke. what you have to do. You've got $100 million.
and nothing else will satisfy you. Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? And you say yes! Yes! A note to the Inquirer could put an end to all of this. I shared your body and your world, and all of its emptiness. Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? And you say yes! Yes! You gained the world and lost your soul. We play the game, but someone else is in control. Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? They all say yes! Yes! I am dehumanized. I have no identity. I guess it doesn't matter what you do to me. Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? We all say yes! Yes! So! Like this? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? Do you want me on my knees? And you say yes! Yes! Please. Do you want me on my knees? Please. Do you want me on my knees? Like this? Svakodnevni život ne štedi i sve može da ti krene u pogrešnom pravcu. Zato je važno da vodiš računa o sebi i iznutra. Treba ti knjaz. Zbog svog aktivnog mineralnog sastava, jedino knjaz ti omogućava unutrašnje osveženje mineralima. Da ti dan lepo proteče. 3 čaše knjaza za jutro, podne i veče. Voda koju voliš, život kakav želiš. Knjaz.
all the girls to buy princesses and all the boys to buy superheroes. Well, why? Because girls want superheroes and the boys want superheroes, and the girls want pink stuff, and the boys don't want pink stuff. Yeah. Boys want both, but why did you think they do that? Because the companies who make these try to trick the girls into buying the pink stuff instead of stuff that boys want to buy, right? Right, but you can buy either, right? And boys can buy either. If boys want to buy pink, they can buy pink, right? Yeah, so then why do all the girls have to buy princesses? Some girls like superheroes, some girls like princesses. Yeah, some boy like superheroes, some boy like princesses. Absolutely, So absolutely then, right. why does all the girls have to buy pink stuff and all the boys have to buy different color stuff? It's a good question, Riley.